Ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтерни ҫуран ҫӳрекенсене те, транспортпа чупакансене те меллӗ. Ҫутӑ юписене федераци трасси ҫинче вырнаҫтарни вара аварисен шутне чакарма май парать. Анчах тепӗр чухне ҫак ӗҫе прокуратурӑн хутшӑнма тивет. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫул ҫинче синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Инкек никама шеллемесӗр пурнӑҫа вӑхӑтсӑр татать. Чылайӑшӗ астӑвать ӗнтӗ, пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче М7 трассӑн 647-мӗш ҫухрӑмӗнче автобус аварие лексе 11 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑччӗ. Ҫул-йӗр ҫинче синкерлӗ лару-тӑрусенчен сыхланас тесен ҫул ҫӳрев паллисене тимлӗх уйӑрмалла. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Саккунпа килӗшӳллӗн каҫ-кӳлӗм, чарӑну, ҫуран ҫӳрекенсен каҫмалли вырӑнӗсене, кӗпер урлӑ выртакан ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Мӑн Карачура тӑрӑхӗнче М7 ҫул ҫинче Волга Вятск Управтодор пӗрлешӳ ҫак тивӗҫсене пурнӑҫламан. Ҫакна май Шупашкар хулин Ленин районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак ыйтӑва татса панӑ. Халӗ ҫул хӗррипе ҫутӑпа тивӗҫтерекен юпасем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене нумай пулмасть вӗҫленӗ. Ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру шутне чакарма пулӑшӗ тесе шанаҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Ритков.